fans ten Selena le Hailey in kara boruak siam an tum le hnuin Selena in fans te bengdai zong in thu chua siam ani abul internet chu Hailey in beauty brand dang angai san lo thua soi tangin ania fans ten khat chuan hei hi Selena company Rare Beauty angai nep na ni in an ngai ani nima sela Selena chuan alana vak lem lo October ni som pasari khan Instagram a thu post ani ta a hei hi a viral chak le bok nima sela hnuwa a delete le ani Selena chuan a thu post a thazalen ro u adu du asoi thelom kanun ati boy te chim lo ain som dan asoi ni maya pinna lampang thil ni lovin ngil nei takinom ro u ke chu brand zong zong hian minti phorin kangai sang vek mi zong zong tan mun aum veka kan zawai hian kan top san vek ka bei sei tin posa siamani he boina hi aron ir chuale na masaber chu Wall Street Journal in Hailey October ni sompalia interview an nei pui tum khan ania road beauty founder Hailey hian Selena ex Justin chu pasala ania Selena ne na ani nel na chungchanga zo na an zo ta ni magazine atanga landanin Hailey chuan he zo na hi a chang du lo ani amaro chu hnuwa he interview na ve ka hian midang ne na ani nel na chungchang lam a in midang soi sel reng chu thilnin tak ani thua soya mi in I chungchanga anril ruin ngai dana ne ni chuan nangman anril ru I thak sakher atu lo te hin Hailey chuan soi bok ani India rama inti himna do sanrin ka berpol bejilia ka lo ma che Sunny Leon le Nusrat Jahan te itanan lo dinge tuna hian lo zom vela lumlu na thil pek cheng sang ha som pakhat inti himna hian dong thei don ni bejili hi download ani chuan cheng san hi dong thei dona Facebook angai dai tho phei chuan cheng sa som nga zawa in cheng sa thum som ngai dong thei don ani ni tin app a hian ni lu tani chuan a thlonin jili hi ti rizia thei don bok poisa thuna all samin him lea UPI le bank transfer mangin ti thei poisa thuna piang in thlonin app a hian 20% dang dong thei don bok tuna hian kan rolin lo pen vela kan sing lo tel ve ni chuan 13 in za songa percent lo sok se thei don bok ani comment section a link da hi click la bejili jing kong hi lo zo ve ro le fans ten an la sharang mai thei kumsan hi somni pani khan Selena le Hailey chu LA thilti puina anin posa an chungchanga thu thang leng vel ti renan anin kara thil thalo engma aum lo ti finfianan mangani tuna hian a mang tho khan an pani hian beauty khovela an thatna le an ngil nei na chu an lantir le ta ha ani Hailey hian a brand chu tuna hian a kal chho pui mek zela Selena pon fans ten hena in el na hi indona in atop tura ni lo ti hin thua cha vele bok ani